¿Qué tal, amigos? Bienvenidos a este séptimo día de la novena preparatoria al nacimiento espiritual de Jesús en el más hermoso pesebre, nuestro corazón, y ojalá en el seno de tu familia. Hemos hablado de la Navidad como una fiesta, fiesta de la vida, fiesta de la familia, fiesta de la humildad, fiesta de la paz, fiesta del amor, fiesta de la fe. Y en este séptimo día hablamos de la Navidad como fiesta de la esperanza. María es la mujer que sabe esperar. Es que de hecho cuando una mujer queda preñada, embarazada, anuncia esta alegre noticia diciendo: estoy esperando. María es modelo de una espera confiada en Dios, más allá de un embarazo que pareciera imposible. Pero el mismo niño Jesús, al que los profetas lo llamaban el Emmanuel, Dios con nosotros, es el cumplimiento de las promesas mesiánicas. Con Isaías, el pueblo de Dios, el pueblo de Israel, esperaba ese Mesías que iba a ser salvador, liberador, redentor, iba a sacar al pueblo que había vivido esclavitud, opresión, humillaciones, tiranía, iba a sacar al pueblo adelante. Hoy en nuestro mundo, cuando hay una crisis de esperanza, más allá de la pandemia, más allá del desempleo, más allá de ciertas situaciones de la economía nacional, aprendamos a tener una esperanza no cortoplacista. Esperar qué voy a hacer en vacaciones, esperar un aumento de salario el próximo año, sino a tener la esperanza más alta, esperarlo todo de Dios. Jesús, muerto y resucitado, es la gran esperanza del ser humano, porque si Él ha vencido el pecado, Él ha vencido la muerte, es capaz de triunfar y de vencer sobre cualquier mal y sobre cualquier dolor, fracaso o sufrimiento humano. No pierdas tu esperanza. Aprende a decir, como San Pablo: si Cristo está conmigo, ¿quién estará contra mí? Iniciemos pues este séptimo día de la novena con gran esperanza y digámosle, mirando al niño Jesús del pesebre: ven a nuestras vidas, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. Campana sobre campana, y sobre campana una, asómate a la ventana, verás al niño en la cuna. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traéis. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traéis. Recogido tu rebaño, ¿a dónde vas, pastorcito? Voy a llevar al portal, sé que son manteca y vino. Belén, campanas de Belén, de los ángeles tocan, que nuevas me traéis. Belén, campanas de Belén, de los ángeles tocan, que nuevas me traéis. Bueno, familia, nos disponemos para hacer el séptimo día de la novena al niño Jesús. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oración inicial. Benignísimo Dios de infinita caridad, que tanto amaste a los hombres y que le hizo a vuestro Hijo la mejor prenda de vuestro amor, para que hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo, en nombre de todos los mortales, te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En cambio de esto, te ofrezco la pobreza, la humildad y las demás virtudes de vuestro Hijo humanado, suplicándote por sus divinos méritos, por las incomodidades en que nació y por las tiernas lágrimas que derramó en el pesebre.
que dispongáis nuestros corazones con humildad profunda, con amor encendido, con total desprecio de todo lo terreno, para que Jesús recién nacido tenga en ellos su cuna y muera eternamente. Amén. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Consideración del séptimo día. Representémonos el viaje de María y José hacia Belén, llevando consigo a un no nacido, al Creador del universo hecho hombre. Contemplemos la humildad y la obediencia de ese divino niño, que aunque de raza judía y habiendo amado durante siglos a su pueblo con una predilección inexplicable, obedece así a un príncipe extranjero, que forma el censo de población de su provincia, como si hubiese para él en esa circunstancia algo que le halagase, y quisiera apresurarse a aprovechar la ocasión de hacerse empadronar oficial y auténticamente como súbdito en el momento en que venía al mundo. El anhelo de José, la expectativa de María, son cosas que no puede expresar el lenguaje humano. El Padre Eterno se halla, si no es lícito emplear esta expresión, adorablemente impaciente por dar a su Hijo único al mundo y verle ocupar su puesto entre las criaturas visibles. El Espíritu Santo arde en deseos de presentar a la luz del día esa santa humanidad que Él mismo ha formado con divino esmero. Oración a la Santísima Virgen. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad, mereciste que todo un Dios te escogiera para madre suya. Te suplico que tú misma prepares y dispongas mi alma y la de todos los que en este tiempo hagan esta novena para el nacimiento espiritual de tu adorado Hijo. Oh Dulcísima Madre, comunícanos algo de tu profundo recogimiento y divina ternura con los que lo esperaste tú, para que nos hagas menos indignos de verlo, amarlo y adorarlo por toda la eternidad. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración a San José. Oh Santísimo San José, esposo de María y padre adoptivo de Jesús, infinitas gracias doy a Dios porque te escogió para tan altos ministerios y te adornó con todos los dones proporcionados a tan excelente grandeza. Te ruego por el amor que tuviste al divino niño, me abraces en fervorosos deseos de verle y recibirle sacramentalmente, mientras en su divina esencia le veo y le gozo en el cielo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Amén.
Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Osa piensa, suma del Dios soberano, que al nivel de un niño te hayas rebajado. Oh divino niño, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Oh Adonai potente, que a Moisés hablando de Israel al pueblo diste los mandatos. Ven prontamente para rescatarnos y que un niño débil muestre fuerte brazo. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Joda y sagrada de Jesús en lo alto, presentan al orbe tu fragante nardo. Dulcísimo niño que ha sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. David, que abre el desterrado, las cerradas puertas del regio palacio. Sácanos, oh niño, con tu blanda mano de la cárcel triste que le abre el pecado. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan preciado, dice el cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Espejo sin mancha, santo de los santos, sin igual imagen del Dios soberano. Borra nuestras culpas, salva al desterrado y en forma del niño al mísero amparo. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Rey de las naciones, Emanuel preclado, de Israel anhelo pasó del rebaño. Niño que apacientas con suave callado, ya la oveja disca, ya el cordero manso. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Ábranse los cielos y llueva de lo alto, bien hecho rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luz hermosa estrella, brota flor del campo. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes tanto, no tardes tanto, niñito, ven, ven, ven. Ven que ya María previene sus brazos, su niño vean en tiempo cercano. Ven que ya José con anhelo sacro se dispone a hacerse de tu amor sagrado. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, ven, ven. Ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas.
del débil auxilio, del doliente amparo, consuela del triste, luz del desterrado, vida de mi vida, mi dueño adorado, mi constante amigo, mi divino hermano. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes, tanto tardes, tanto niñito, ven, ven, ven. Mis ojos de ti enamorados, bese ya tus plantas, bese ya tus manos, prosternado en tierra, te tiendo los brazos, y aún más que mis frases, te dice mi llanto. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas, no tardes, tanto tardes, tanto niñito, ven, ven. Ven, Salvador nuestro, por quien suspiramos. Ven a nuestras almas, ven, ven no tardes tanto. Ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven, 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 ven a nuestras almas, niñito, ven a nuestras almas. No tardes, tanto tardes, tanto niñito, ven, ven, ven. Oración al niño Jesús. Acordaos, oh dulcísimo niño Jesús, que dijiste a la venerable Margarita del Santísimo Sacramento y en persona suya a todos tus devotos estas palabras tan consoladoras para nuestra pobre humanidad agobiada y doliente. Todo lo que quieras pedir, pídelo por los méritos de mi infancia y nada te será negado. Llenos de ti, oh Jesús, que eres la misma verdad, venimos a exponerte toda nuestra miseria. Ayúdanos a llevar una vida santa para conseguir una eternidad bienaventurada. Concédenos por los méritos de tu encarnación y de tu infancia la sagrada la gracia de la cual necesitamos tanto. Hacemos un momento de silencio para pedir la gracia. Nos entregamos a ti, oh niño omnipotente, seguros de que no quedará frustrada nuestra esperanza y que en virtud de tu divina promesa acogerás y despacharás favorablemente nuestra súplica. Amén. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Cargada de chocolate, llevan su chocolate, la rin, rin. Yo me remendaba, yo me remendé, yo me estoy remiendo, yo me lo quité. Tu molinillo y tu anafre, María, María, ven acá corriendo, tu chocolatillo se lo están comiendo. María, María, ven acá corriendo, tu chocolatillo se lo están comiendo. En el portal de Belén, rin, rin, yo me remendaba, yo me remendé, yo me sin remiendo, yo me lo quité. Gitanillos han entrado, y el niño que está en la cuna, rin, rin, yo me remendaba, yo me remendé, yo me sin remiendo, yo me lo quité. Los pañales me han robado, María, María, ven acá volando, que los pañalitos los están robando. María, María, ven acá volando, que los pañalitos los están robando.